Хушма пӗлӳ паракан кружоксем малашне шкулсенче ытларах пулӗҫ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗсенчи хӑш-пӗр ӑсталӑх ушкӑнне шкулсене куҫармалла. Пӗлӳ пухакан ачасемпе ашшӗ-амӑшне кӗтекен ҫӗнӗлӗхсене паян педагогсемпе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Аслисенчен кашниех хӑйӗн ачине мӗн пӗчӗкрен пур енлӗн аталантарма тӑрӑшать. Кунта кружок занятийӗсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Кашни шкул ачиех хӑйне килӗшекен ӗҫ суйлама пултарать. Ҫапла ӳссен ӑна пурнӑҫ ҫулне палӑртма та ҫӑмӑлтарах пулӗ. Ҫӗршыври вӗрентӗвӗн ҫӗнӗ стандарчӗпе килӗшӳллӗн хушма пӗлӳ паракан майсем шкулсенчех пулмалла. Паллах, ку таранччен вӗсем пулман мар, анчах та аталану ҫулӗ пирки манмалла мар. Калӑпӑр, «Кванториум» пек технопарксем ҫитес вӑхӑтра кашни шкултах ӗҫлесе каймалла. Ҫавӑнпа та Шупашкарти пултарулӑх ҫурчӗсенче тӑрӑшакан педагогсене вӗрентӳ учрежденийӗсене куҫарма йышӑннӑ. Ҫакӑ уйрӑмах кӗҫӗн классенче вӗренекен ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн меллӗ пулӗ. Пепкисене пӗр вырӑнтан теприне илсе ҫӳреме пурин те вӑхӑчӗ те, майӗсем те ҫук. Кил ҫывӑхӗнче пулсан, паллах, лайӑхрах. Педагогсене илес пулсан, вӗсен ӗҫ укҫи шкултинчен пысӑкрах та пулӗ. Паллах, ҫакӑ пултарулӑх ҫурчӗсем хупӑннине пӗлтермест. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗ хупӑнать текен сас-хура пачах та тӗрӗс мар. Вӑл мӗнле ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех ӗҫлӗ. Тӗп хулари ытти хушма пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем те сыхланса юлӗҫ. Вӗсенче ҫӗнӗ йышши кружоксемпе секцисем те уҫма палӑртнӑ. Эпӗ Калинин районӗн ача-пӑча центрӗнче ӗҫлетӗп, хушма пӗлӳ паракан центрта. Пур ача валли те пирӗн мӗн пур условисен пур. Мӗншӗн тесессӗн ачасем хӑйсен ирӗкӗпе кунта пирӗн патна килеҫҫӗ малалла аталанма. Ҫителӗклӗ ӗҫ укҫипе тивӗҫтерес тесе ҫак улшӑнусене тӑваҫҫӗ пуль тетпӗр-ха ӗнтӗ. Центрта 12 ҫул ӗҫлетӗп ӗнтӗ эпӗ. Хальччен пирӗн ун пек пит улшӑнусем пулсах курманччӗ. Ну, мӗн ҫӗнӗлӗх пурне те кӗтетпӗр ӗнтӗ.